ajépa, porque heta heta mba'e vai oiko. Entonces akãguapy hag̃ua peteĩ persona ndaha'éi la ifáciletereíva. Péro ñañeha'ãva'erã ñane akãguapy. Jahecháta peteĩ ta'anga ikatúva ñanepytyvõ ñantende hag̃ua un poquito más ko tema. Ikatúpa jahecha? Muy bien. Gracias, hermano. Bueno, jahecha pépe ajépa peteĩ barco iñinclina, oñeinclina ohóvo. O sea que toda entero mba'e jahecháva oindica que ohóta a pique, aje ohóma voi. Mba'épa nde rejapo ne'ĩramo péva pe barco? Oje'éramo la capitán osapukái por altavoz he'i pya'éke pejagarra pende salvavidas ha entero mba'e ikatúva ñanepytyvõ ñasẽ hag̃ua oríllape. Eguapýnepa ere no, arahakami'aẽta peteĩ mensaje, ahechami'aẽta péa, ajapóta mejor. Verdad que no? Jajapóta ikatumíva ha pya'e voi ñasẽ hag̃ua, porque jahechakuaa pe barco oñehundipotaiteha. Bueno, gracias hermano ko ilustración ko ta'angáre. Ha ko'ág̃a ñapensami, ñande ñaĩ avei pe peteĩ barco guasúpe ko mundo. Ko mundo ha'ete peteĩ barco guasu ohóva pe yguasúpe hína. Ha heta problema jareko. Heta mba'e vai oiko, heta oĩ ñorairõ, desastre natural, violencia opa rupi oĩ. Ha oĩ avei la droga, peẽ katu peikuaa porã upéva. Ha heta oĩ ho'áva jepa vicio vaípe, como por ejemplo alcohol-pe. Ha umícha jave la familia osufri, osufri enormemente, ndaha'éi la orekóva vicios sino entero la familia osufri. Ha upéva pa'ũme ñande ñaĩ. Ha he'i ñandéve la Biblia ñaneakãguapyva'erãha. Jahekamína ko texto ocitado ñandéve, jareko ápe Tito, capítulo 2, versículo 12. Versículo 12. Upépe he'i. Jaleéta el 11 avei ñantende porãve hag̃ua. He'i, porque Ñandejára ohechauka va'ekue imba'eporãitereiha, ha upéva ome'ẽ salvación opaichagua héntepe. Upéva ñanembo'e ñamboyke hag̃ua entéro mba'e oñemoĩva Ñandejára rembipotáre, ha ani hag̃ua jaipota umi mba'e oĩva ko múndope. Ñanembo'e avei ñaneakãguapy ha ñandehústo hag̃ua ha jaadora hag̃ua ñande py'aite guive Ñandejárape ko múndope. Así que oñemanda ñandéve ñaneakãguapy hag̃ua ko múndo oñehundipotaitévape. Entonces jajesareko jajepy'amongetava'erã Ñandejára rembipotáre, jarahava'erã en cuenta ha'e he'íva ñande jajapo hag̃ua, ikatu hag̃uáicha ñandeguerohory. Seguramente que peẽ ikatu oime peikuaa alguna familia, a lo mejor hermano, vecino, orekóva heta problema jeva ko'ã ko'ã cáusare. Por causa de la violencia, por causa de la droga, por causa de la bebida alcohólica. Y ni qué hablar de las enfermedades. Upéva og̃uahẽ oimeraẽvape en cualquier momento. Ha sarambi ojapo og̃uahẽ vove. Ha upéva pa'ũme ñaneakãguapýva'erã. Mba'épa he'ise akãguapy? Ikatu ñantende nañantende porãi mba'épa he'ise akãguapy. Akãguapy nde'iséi akã porã o jaikuaa heta mba'e, ñanearanduetereiha, nahániri. He'isénte jaikuaava'erã mba'épa Ñandejára oipota jajapo, umi mba'e ha'e he'íva oĩ porãva ha umi mba'e ha'e oĩ vaíva ha ñamoĩ en práctica ñande rekovépe umi mba'e ha'e ojevaréva ñandéve. Ikatu jaikuaa heta la Bíbliagui ha ikatu jaikuaa pokãmínte, ajépa. Péro lo importante umi mba'e jaikuaáva ñaaprende ojahávo ñamoĩ en práctica. Especialmente, especialmente jatomáta jave decisión iñimportánte jaraha en cuenta Jehová he'íva. Jadesidi mboyve jajapo va'erã upéva pórke jadesidi rire ja ndaikatuvéima a vése ñakambia umi mba'e. Upévare Proverbio 3.5 he'i ñandéve, jahekamína Proverbio, un texto muy conocido. Jaleéta 3, 5 y 6. Upépe he'i, Rekonfia va'erã Jehováre nde py'aite guive, ha ani rejerovia umi mba'e nde repensávare. Ereko va'erã enkuénta Ñandejárape opa mba'e rejapóvape, ha ha'e ndegiáta reho hag̃ua tape porãre. Así que ápe he'i ñandéve ñakonfia va'erã Jehováre ñande py'aite guive. Péro jaraha va'erã enkuénta ha ñakonfia va'erã Jehováre entéro mba'épe. Ndahasýi ajépa ñande entéro ja'e akonfia Jehováre ha jajapo Jehová ojeroréva ñandéve. Péro a vése, ndaha'éi siémpre, a vése jajapo ñande jaikuaávante. Jepénte Jepénte jaikuaa voi Jehová mba'épa he'i. A veces ndajaikuaa porãi, péro nañainvestigái voi pórke jajapose. Ha upéicha jave a veces la peligro ajépa oho vaívo ñandéve. Upévare la he'iháicha ko proverbio, ñañeha'ã va'erã jajapo ojaraha en cuenta Jehová he'íva entéro mba'épe, entéro decisión jajapótava, michĩva o tuicháva, pequeño o grande decisión. Por supuesto, umi decisión iñimportánteva normalmente jajapo ajéva consulta. Javátaramo ñande rógagui, ñakambiáta, oĩ umi omendaséva, okambiátava itrabajo. Bueno, normalmente ñaconsulta. Pero a veces hay decisiones muy pequeñas, michĩmíva. Ha ndajaraháiramo en cuenta Jehová he'íva, ikatu ogueru ñande problema tuicháva, tetã akãrasy. Upévare, akãguapy he'ise jaikuaa umi mba'e Jehová oipotáva jajapo ha jajapova'erã, ndaha'éi jaikuaánteva'erã. Upéva he'ise akãguapy, upéva ñanemoakãguapýta. Por ejemplo, umi hénte ymave he'i peteĩ persóna ikonduta porãvare, ikatúvare ñakonfia he'i, no, ikatúma upéva omenda pórke iñakãguapýma, he'i naiñakãhatãvéima. O sea que oreko medianamente autodominio, upeichaguáre yma guare he'i iñakãguapýma ko péva, ikatúma ojapo péva, ikatu ñakonfia hese. Bueno, iporãta Jehová he'íramo ñanderehe ajépa ñaneakãguapyha, ikatuha oñekonfia ñanderehe. Péro más que todo porque Jehová oipota oho porã ñande rekovépe, oipota javy'a entéro mba'e jajapóvape, umi ñande traváhope, ñande, ñande familia apytépe, congregación-pe, opa mba'épe Jehová oipota javy'a. Ha javy'a hag̃ua jajapómante va'erã Jehová he'íva, pórke ha'e oikuaa porãve ñandehegui mba'épa ñaikotevẽ ha mba'épa ikatu ñandeperhudika. Bueno, ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, Mba'éichapa ikatu ñaneakãguapy? Bueno, sin lugar a duda, jastudia ha ñajepy'amongeta va'erã Ñandejára Ñe'ẽre. Upéva mandato orresivi va'ekue Josué Moisés rire, Moisés rire ikatu hag̃uáicha ha'e oreko éxito. Olee va'erã ára ha ára Ñandejára Ñe'ẽ ha ojepy'amongeta va'erã hese. Ha Josué ojapo upéva. Apéna Moisés ohecha rire ajépa upe kárgo, upéva upe puésto, Jehová ohovasa Josuépe. Péro Josué olee, oleémante va'erã ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'épa Jehová oipota. Ko'ýte ñande. Pórke ñande, ñandéve Jehová oñe'ẽ la Biblia rupive. Yma Jehová oñekomunika umi proféta, umi ánhel rupive. Ñanendive directamente la Biblia rupive. Jaipotáramo Jehová he'i ñande peteĩ mba'e ñañe'ẽséramo hendive, jalee ha ñañepy'amongetámante va'erã la Biblia. Péa la medio principal y único kóva ko tiémpope. Ha jahecháta de manera práctica ko'ág̃a. Oĩ peteĩ orden ave, ajépa máva mávapa ohechauka va'erã akãguapy. En primer lugar oñemoĩ umi anciánope, ore anciáno ore akãguapy va'erã. Mba'éichapa ikatu rohechauka ore akãguapyha? Ancianokuéra he'i ohechaukakuaa iñakãguapyha oñeatende porãvo ifamiliakuéra, oipytyvõ ifamiliakuérape oñenkamina porã hag̃ua. Oikuaa va'erã, ombo'e va'erã Jehová mba'épa oñoha'arõ chuguikuéra. Avei oipytyvõ va'erã oreko hag̃ua preparasión ombohovái hag̃ua ifutúro. Umi sy ha túa noipytyvõi ifamíliape, ndopreparáiva chupekuéra ijetu'u upe rire. Heta oñeha'ã va'erã ikatu hag̃uáicha ombohovái umi situasión, espesiálmente ekonómika. Ha a vése oservi hag̃ua Jehovápe avei oreko difikulta. Majór preparasión ofasilita, ajépa. Ha upéva Jehová ojapo ha oha'arõ ansianokuérare. Ansianokuéra oikuaa porã va'erã la Biblia he'íva, pórke ansianokuéra oipytyvõ va'erã ifamiliakuérape, oipytyvõ va'erã iñermanokuérape. Así que doblemente ansiáno oñe oĩ va'erã ajépa al tanto Jehová oha'arõva chuguikuéra. Avei he'i ápe péva la hasyvéva, ansianokuéra ohendukuaa va'erã avei. Ha ñanemomandu'a Santiago he'íva, Santiago 1, 19 y 20. Especialmente ancianokuéra ñahendukuaa va'erã, ndajajapurái va'erã ñañe'ẽ ñandepochy hag̃ua o ke ñande jaikuaapaha. Jehová ikatu ojevale oimeraẽ mitãre a veces ñandekorrehi hag̃ua. Jehová ojevaléta oĩvare iñalkánsepe ñanepytyvõ hag̃ua ha avei pe persóna ikatúva og̃uahẽ ñandéve. Ndoiporavomo'ãi Jehová peteĩ ermáno a lo mehór oĩramo sentrál. Ikatu ojevale pe ñande ypypete oĩvare. Entónse ansianokuéra he'i, Ndapejapurái va'erã pe ñe'ẽ pende pochy hag̃ua, síno ke ñahendukuaa va'erã. Ha péicha ñame'ẽ ehémplo ermanokuérape, ñañemoñe'ẽ jave ñande. De hécho ñaikotevẽ, entéro ansiáno ñaikotevẽ a vése ko konsého. Ndajaikuaapái núnka ha a vése la situasión avei ñandejopy. Ha upéi, en segundo pláno ohasa la konsého tuvakuérape. Ja'ehaguéicha anciano-kuéra oreko pe responsabilidad de familia ha avei de congregación. Ha tuvakuéra orekónte avei upéra, pero mayor prioridad tuvakuéra ifamilia. Ha'e ohekombo'eva'erã ifamiliape, omokyre'ỹva'erã reunión-pe g̃uarã, sea que ndajahái salón-pe lo mismo-nte, ko medio rupive ñanekyre'ỹva'erã. Ndajaikói ñaneate'ỹ jajekeha. Ha he'i avei ñandéve jajeprepara va'erã ñame'ẽ hag̃ua ñane comentario. Ñamoĩ peteĩ ejemplo, peteĩ mitã, mitã michĩva itijareko pero ja ohóma escuela-pe ha ndorekóiramo algún comentario'i, alguna preparación oparticipa hag̃ua, ha'e ojeaburríta una hora y media-pe, ndaikatumo'ãi oñeconcentra reunión-hápe. Entonces, para cada reunión oreko va'erã alguna partecita ointeresáva chupe, ikatu hag̃uáicha ha'e oñatende, ojapysaka reunión-pe. Upévare a veces jahecha hermano hasta oke, porque ha'e ndorekói preparación, ni ndorekói a lo mejor intención ni oparticipávo. Qué diferente aje oreko jave tema. Heta veces ojeprepara ha casi oikuaa de memoria ha'e la itema. Bueno, tuvakuéra oñeha'ã va'erã oipytyvõ ifamíliape ojapysaka oñatende porã hag̃ua reunionhápe. Jaleemína Primera Timoteo Jaleéta Primera Timoteo 3, 2 y 5. Pe ansiáno ikondúkta porã va'erã ani hag̃ua umi hénte oreko mba'eve ivaíva he'i va'erã hese. Peteĩnte hembireko va'erã, ojejokokuaa va'erã, entéro mba'épe, iñakãguapy va'erã, oiko va'erã hekópe, opororresivi porã va'erã, ivale va'erã oporombo'e hag̃ua. Ha versículo 5 he'i, Mba'érepa? Pórke peteĩ kuimba'e ndoikuaáiramo mba'éichapa omoakãta hogapy, mba'éicha piko oñangarekóta Ñandejára kongregasiónre? Kóva espesiálmente oaplika umi ansiánope kuri. Péro ikatu avei ko'ág̃a jaaplika, pórke upe rire jahecháta ótro téxto oindikáva upéva, tuvakuéra. Tuvakuéra ndaikatúiramo oñatende ifamíliare, mba'éicha oñangarekóta tenondeve kongregasiónre? Ikatu kon el tiémpo peteĩ ermáno oservi kómo siérvo ministeriál, ansiáno. Heta traváho oĩ kongregasiónpe, heta priviléhio de traváho. Péro ndaikatúiramo oipytyvõ ifamíliape hasy nunga oipytyvõ hag̃ua ótro, ótro ermánope. Jehová ome'ẽ ñande autorida ñaipytyvõ hag̃ua ñane famíliape. Ha avei ha'ekuéra isumíso hag̃ua. Jehová espíritu upépe oĩ. Péro ni upépe ndajaipurúiramo pe autorida Jehová ome'ẽva ñandéve, hasy nunga ñandedeprovécho hag̃ua Jehovápe. Ñañeha'ã va'erã jajapo upéva. Péro ndaha'éi ndaha'éi kuimba'énte avei hermanakuéra, ko'ág̃a jaleéta ótro texto del mismo eh, Tito, Tito capítulo 2, versículo 2 al 8. Upépe he'i, Umi kuimba'e ijedáva ojejokokuaa va'erã entéro mba'épe, iñakãguapy va'erã, opensa porã va'erã ha odesidi hag̃ua. Ijerovia mbarete va'erã, oporohayhu ha oaguanta va'erã. Upéicha avei umi kuña ijedáva ojapo va'erã entéro mba'e oñembotuicha hag̃ua Ñandejárape. Noñe'ẽvaíri va'erã ótrore, ndoikói va'erã víno poguýpe ha ombo'e va'erã iporãva. Péicha ha'ekuéra ikatúta oakonseha umi kuña imitãvévape ohayhu hag̃ua iménape ha imembykuérape, iñakãguapy hag̃ua, hekopotĩ hag̃ua, iguápa hag̃ua hogapýpe, imba'eporã hag̃ua ha oñemoĩ hag̃ua iména poguýpe. Péicha avave noñe'ẽvaimo'ãi Ñandejára Ñe'ẽre. Upéicha avei esegíkena emokyre'ỹ umi kuimba'e imitãvape iñakãguapy hag̃ua. Nde voi remoĩ va'erã ehémplo rejapo porãva entéro mba'e rembo'e jave umi mba'e iporãva rehechauka va'erã ne akãguapyha. Upearã reipuru va'erã umi ñe'ẽ porã ani hag̃ua avave oñe'ẽ vai nderehe. Péicha oñemotĩta umi oñemoĩva nderehe, pórke ndoguerekomo'ãi mba'eve ivaíva he'i va'erã ñanderehe. Ajépa iñimportánte. Hermanakuéra oreko avei pe priviléhio, ndaha'éi ápe ikatu he'i oñangareko porã imembykuérare ha avei ohayhu va'erã chupekuéra ha iménape avei. Peichagua tembireko ikatu ideprovécho kongregasiónpe, ikatu oipytyvõ umi ipahuve, imitãve oñepyrũ ramóva. Peteĩ ermána orekóva experiénsia omongakuaáma omongakuaa porã ifamília tuicha mba'e kongregasiónpe. Pórke umi ermána ipyahuvéva oikotevẽ umichagua ermánare, oakonseha hag̃ua, konsého porã ome'ẽ hag̃ua, he'i ápe ohayhu hag̃ua iména ha oñangareko porã hag̃ua imembykuérare. A vése la ñahenduvéva la krítika ajéva umi ipyahúvare. Heta mba'e gueteri ofalta chupekuéra. Ha umi ermána ijedavéva orekóma experiencia ikatu oipytyvõ chupekuéra, en vez de jakritika hesekuéra. He'i karai ñe'ẽme, la crítica no edifica. Nomongakuaái avepe la crítica, sino ñaipytyvõ va'erã chupekuéra ha hermanakuéra oreko péva pe oportunidad. A veces ni umi anciano ndorekói pe oportunidad orekóva umi hermana. Ore ancianokuéra a veces oreko limitación hermanakuéra, especialmente hermana ipyahúva ni. roreko sugerencia, pono roñe'ẽ ndivekuéra ha'eño ha pono oĩ malestar, ni celo, ni mba'eve. A veces ikatu rojevale hermana-re, umi hermana oreko experiencia oĩva dispuesta oipytyvõ ótrope. Umichagua tuichaiterei oipytyvõ congregación-pe, inclusive umi cuerpo de anciano ikatu ojevale hesekuéra. Aníkena penderesarái, hermana, peẽ ha'eha peteĩ mba'e neporãva congregación-pe ha Jehová ikatu ojevale tuicha penderehe. Mitãnguéra avei iñe'ẽrenduva'erã isy ha itúvape ikatu hag̃uáicha oho porã. Jepénte ha'ekuéra ndoikuaái heta mba'e ko'ag̃agua, Jehová ojevale hesekuéra. Ha oreko pe mba'e tuichave iñimportantevéva peẽme g̃uarã, pe mborayhu. Pe mborayhu sy ha túva orekóva ndaikatúi ko múndo ome'ẽ. La tecnología, la ciencia, entéro mba'e orekuaa ko múndo ideprovécho, péro pe mborayhu sy ha túva orekóva ndaijojahái. Ha upéva ojevaloráramo tuicha oipytyvõ mitãnguérape. Sy ha túva okorrehi ohekombo'eva'erã imembykuérape ikatu hag̃uáicha oho porã chupekuéra. Oipytyvõva'erã naikane'õiva'erã jepénte orekóma heta áño, mientras que oĩ ñanendive ñaipytyvõva'erã chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo iporãva ha ikatu hag̃uáicha avei Jehová ñandeguerohory. Así que hermano, ndajaikóiva jajereterei jajapo hag̃ua ko'ã mba'e. Jahechakuaáramo ñanemandu'a jeymína pe ta'anga jahechavakuére al principio, jahecha ijykéma ohóvo. Mboy tiémpopa ikatu oñapymiete hag̃ua, oñehundiete hag̃ua? Ndajaikuaái, péro jahechakuaa sa'ieterei ofaltaha. Bueno, ko múndo péicha avei. Ko múndo jahecha ijyke ohóvo, umi provléma heta hetave, ja'e haguéicha al principio. Ndaipóri kósa oĩ'ỹva ha hi'arive pe omoakãva ko múndo ha'e ohundipase la héntepe, según Revelación 12:12. Pe aña oguerahase a la deriva entéro ikatúma guive, inclusive umi elegido-pe he'i, ha'e oguerahase hapykuéri. Péro Jehová ome'ẽ ñandéve ajépa umi erramiénta ñaikotevẽva ñasẽ hag̃ua pe ótro ládo, pe oríllape, hesakãhápe, tiérra fírmepe. Ñanderehe odepende. Pe upearã ndajaikói va'erã ñamoĩ excusa, ja'e, Bueno, ág̃a tenondevévo, ág̃a che tiémpo vove ajapóta péva, ajapóta amóva, añatendemi arẽta kóvare. No. Nde rehechakuaáramo ko ñande várko jahahápe ijykeha oho oñehundipotaiteha pya'e ñarreacciona va'erã. Jajapóramo upéicha, hermano, jahecha haguéicha avei ko conferencia rupive, jajapo hag̃ua upéva, ha jaiko hag̃ua upéicha, jaha va'erã en cuenta Jehová he'íva opa mba'épe. Ikatu a veces nañanemandu'áirõ umi texto bíblico-re, ja'e, Bueno, mba'épa Jehová oha'arõ chehegui kóa ko situación? Ha a veces avei ojesugeri ñande ñapensa, Mba'épa ojapo aramo'ã Jesucristo oĩ rire pe ñande lugar? Bueno, ñapensáramo Jesucristo-re, mba'épa ojapo aramo'ã, iklárota ñandéve, porque jaikuaa Jesucristo ojapotaha katuete Itúva he'íva. Ha'e he'i voi pe añáme. No, he'i. Ñandejára Ñe'ẽme oĩ escrito péva ha amóva. Ha chupe añoite ñamomba'eguasuva'erã. Entonces, umíva ikatu ñanepytyvõ ñatoma hag̃ua decisiones, porque a veces ikatu la situación ñandejopy, ñane compañerokuéra de trabajo, umi ipyahúva pe escuela-pe, a veces ñane gentekuéra ñandejopy. Entonces ñapensáramo mba'épa he'i Jehová, ñapensáramo Jesús mba'épa ojapo va'erãmo'ã o ojapóma voi kuri, upéva ñanepytyvõta. Ha ñapensa hag̃ua upéicha, hermanokuéra, tekotevẽ jalee la Biblia. Ha upe rire ñañepy'amongeta, la meditación. Jajepy'amongeta oprofundisa, ograva ñande, ñane akãme, ñane mente. Ndajarekóiramo umi mba'e archivado, ndaikatumo'ãi jaipuru ñaikotevẽ jave. Por ejemplo, ko'ág̃a jareko jaipuru meme pe dispositivo, celular, computadora. ha ideprovécho ñandéve ha jaipuru umi mba'e jadeskargáva pype. Jareko heta publikasión, Biblia, opa, Biblia, opa mba'e jareko. Péro upearã jadeskargámante va'erã ha ñaikotevẽ vove jahechakutu'imi ñande dispositivo ha osẽma. Umi informasión ñamoĩva ñane akãme ha ñane korasõme upéicha avei. Ñaikotevẽ vove enseguida ikatu jaipuru, péro ndaipóriramo upépe mba'e la jaipurútava. Umi oĩmíva upépe. Entonces ñañeha'ã va'erã ñamyenyhẽ ñane akã ha ñane korasõ umi mba'e Jehovágui oúva. Umíva umi mba'e ñanepytyvõta, hermano-kuéra, ikatu hag̃uáicha jahechauka ñane akãguapyha. Especialmente ñambohorýta Jehová korasõ ha ha'e avei ñandeguerohorýta. Jehová ñandeguerohorýramo katuete ñasẽta con vida ko sistema oñehundi potaitéva. Jajapókena upéicha, hermano, jahechaukákena ñane akãguapyha ñaneñe'ẽrendúvo Jehovápe opa mba'épe. Hello. Howdy, hello. Gracias, mante, hermano Aníbal. Ha avei Jehovápe ikatu haguére peichaite peve conferencia neporãva ñahendu ko este día. Omyesakã porãva ñande mba'épa he'ise ajépa upe akãguapy ha mba'éichapa ideprovécho congregación-pe umi hermano-kuéra iñakãguapýva. Upe haguére che hermano, muchas gracias mante ikatu haguére péicha rejeconecta ha recomparti orendive ipa ko conferencia. Ha ikatúramo che hermano avei mog̃uahẽmíti saludo águio lado, Rosario lado, avei hermano-kuéra upe congregación Mariano Acosta-pe g̃uarã. Así que saludomi mante chupekuéra g̃uarã avei. Bueno, péicha che hermano-kuéra jaseguíta jahávo ñande aty ha upearã jahejáta ñande hermano Irrito Alviso cargo-pe. Muy bien, gracias Gustavo. Bienvenido entonces, hermano kuéra, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko árapegua. Así que ñañepyrũ hag̃ua poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 34. Pépe he'i hína, Che ajedesidi che fieltaha ndéve. Japurahéita hatã porã. Ko árape jaguereko pe subtítulo ñane ñemañaha he'i javy'a umi mba'e ikatúvare jajapo Jehová servísiope. Ha ipyenda hína Gálatas 6:4, Káda uno ovy'áta hembiapóre ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Así ke ko'ápe jahecháta hína mba'éichapa Jehová ikatu jajapo, oipota jajapo káda uno umi mba'e chupe ha osẽ porãva ñandéve. Ajépa? Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve ikatúramo? Eh, así, eh, Fernando o Mirta. Che, gracias. Jehová ningo nañanekomparái ótrore, péro sapy'ánte ñande jajapose jepi upéva, ha upéi ñañeñandu vai, ñapensái ndajavaleiha mba'everã. Ko artíkulope jahecháta mba'érepa ikatu jajeperhudika ñañekomparáramo ótrore. Avei jahecháta mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi ñande rogaguápe ha umi ermanokuérape ohecha hag̃ua ijupe Jehová ohechaháicha chupekuéra. Muy bien, gracias Mirta. Así que entonces jahecháta ko'ã mba'e iporãitereíva ko árape ha ñañepyrũ hag̃ua, ñañepyrũ hag̃ua omoñe'ẽta ñande ñane hermano Osvaldo Gómez, por favor. Jehovápe ningo ogustaiterei la varieda, upévare ñande jaikuaa pórke ha'e ojapo va'ekue diferénte kláse plánta, animál ha yvyporakuérape jepe. Káda uno ñane ñanediferénte ha ndaipóri voi ótro ñandeichaguaite. Upévare Jehová núnka nañanekomparái ótrore, ha'e ohecha la oĩva ñane korasõme ha oikuaa mba'eichagua persónapa ñande. Jehová oikuaa avei mba'épa mba'épepa ñandevale, mba'épa ndajajapokuaái ha mba'éichapa ñañemongakuaa va'ekue. Ha'e ndojeruréi ñandehegui umi mba'e ndaikatumo'ãiva jajapo. Tekotevẽ ningo jasegi Jehová ehémplo ha jahecha jajehecha ñandejupe ha'e ñanderechaháicha. Péicha ikatúta ñapensa porã ñandejehe ha ndajaikomo'ãi ñapensa nañaneimportantetereiriha térã ndajavaleiha mba'everã. Mba'érepa Jehová nañanekomparái ótrore? A ver si Lisandro. Jehová nunca los compara con los demás. Muy bien, Lisandro. Upeichaite, iporãiterei. Jacinto. Bueno, ápe jahecha ajépa que Jehovápe ogustaiterei la variedad ajépa. Jahechakuaa upéva que ha'e ojapo hague diferente clase de planta, animal ha yvyporakuérape. Ha ajépa cada uno ñane diferente ojuehegui. Ha upévare he'iháicha pe Primera de Samuel 16, 7-pe, ani remaña ipíntare térã ijyvateve haguére, porque ha'e noiporavói chupe, sino ahecha la ahecha lája umi héntepe idiferente ha así que Jehová jepa ohecha upe ñane korasõme oĩva. Upeichaite Jacinto. Muy bien. Sí, hermana Justina. Ha avei, ha avei, ha avei Jehová oikuaa avei mba'éichapa ñande javale, mba'e mba'éichapa jajapo ha mba'épa jajapo ha mba'éichapa ñane mongakuaa va'ekue ha ha'e ndojeruréi ñandehegui ndaikatúiva jajapo. Upévare Jehová ehémplo ohechauka porãiterei ñandéve ke ñande jajapo upéicha ha ndajaikomo'ãi ñapensa ñane ñan ñapensa ñane imperfectoha térã ñajevale mba'e ndajavaléi mba'everã he'iháicha Romano 12, 13, 3-pe, perdón. Upeichaite, Justina. Muy bien, iporãiterei pene comentario. Pues jahechamiemína ko'ág̃a mba'éichapa avei Jehová ndoipotái jajapo. Ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 2, por favor. Ñande ningo ikatu ñaaprende ñande rapichakuéra ehémplogui. Ñamoĩ chupe jaikuaa peteĩ ermána térã ermáno iguapoitereívape predikasiónpe. Upéicharõ, ñaaprendekuaa chugui mba'éichapa ikatu ñandekatupyryve predikasiónpe. Péro ndaha'éi hína la mísma kósa jasegi peteĩ persóna ehémplo ha ñañekompara hese. Ñande jaikóramo ñañekompara ótrore, ikatu jaju ñaneenvidióso, ñañedesanima térã ñañeñandu ndajavaleiha mba'everã. Jahecháma haguéicha pe artíkulo ohasa va'ekuépe, ñakompetíramo ótrondi kongregasiónpe ikatu hína ñambyai pe amista jarekóva Jehovándi. Upévare, mborayhúpe Jehová he'i ñandéve, Káda uno tojesareko umi mba'e ojapóvare, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Mba'érepa naiporãmo'ãi ñañekompara ótrore? A ver, hermana Alviso. Ñañekompara ótrore ikatu jaju ñaneenvidióso, ñadesanima térã ñañandu ndajavaleiha mba'eve, avei ojepeligra ñane amistad con Jehová. Upeichaite, muy bien, porãiterei. Sí, hermana Belén. Claro, que he'iháicha el párrafo es bueno ha heta veces ñaaprendekuaa, ñaaprendeva'erã heta mba'e ótrogui, ajépa, porque seguramente ikatupyryve ñandehegui en algunas cosas, predicación-pe, tal vez, este, bueno, como mencionaba el artículo anterior, ¿no? Tiene algunas otras virtudes que ñande ndajaguerekói, pero no es la misma cosa jasegi iñejemplo que ñacomparáramo hese, ¿eh? Con esa persona, porque péa ñañeñandu vaíta al final, y no nos va a terminar dando un buen resultado. Upeichaite, Belén, muy bien. Sí, familia Caballero. Upévare Jehová amorosamente he'i ñandéve peteĩ consejo Gálatas 6:4-pe, he'ívo ñandéve jajesareko hag̃ua umi mba'e ñande jajapóvare ikatu hag̃uáicha javy'a umi mba'e ñande jahupytývare ha ndaha'éi ñañekomparávo ótrore. Upeichaite, muy bien, excelente. Así que jahecháta jahávo hína ko'ápe ko párrafo 3-pe ohechukave ñande avei mba'érepa ñande jadesidi va'ekue jajapo peteĩ mba'e iporãva ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Jehová ningo oipota javy'a japrogresa haguére jahávo iservísiope. Upévare, oiméramo jajevautisáma, ikatu javy'aiterei jahupyty haguére upe méta. Ñande jadesidíkuri upéva ñandejeheguiete voi, jajapo upéva ñande jahayhúgui Jehovápe. Ñapensamína entéro mba'e jajapómavare upe tiémpo guive. Por ehémplo, ñañandúpa igustoveha ñandéve jalee la Biblia ha jahayhuveha umi estúdio ha hypy'ũveha umi estúdio jajapóva? Jahechakuaápa umi ñembo'e jajapóva ko'ág̃a rupi osẽha ñande py'aite guive? Ñandekatupyryvépa ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta la héntendi predikasiónpe ha jaipurukuaápa umi erramiénta jarekóva japredika hag̃ua? Ha oiméramo ñamenda térã jareko família, ñanepytyvõmapa Jehová jajapo porãve hag̃ua umi mba'e oha'arõva peteĩ ména, tembireko, sy térã túagui? Ñande ningo ikatu javy'a ha ñañeñandu porã jajapóma haguére entéro umi kámbio tekotevẽva. Mba'e progréso, mba'e progrésopa jajapóma Jehová servísiope ha ñanembovy'aitereíva? Sí, Sole. Jehová nos haya ayudado a cumplir mejor con nuestro papel de esposo, esposa, padre o madre. Podemos sentirnos felices. Muy bien, Sole, iporãiterei, excelente. Hermano Emilio. Esa ko parte ñande ñañeme'ẽ Jehovápe ñande py'aite guive jajebautisa vove. Upéva peteĩ decisión personal ñande jarekóva cada uno. Ha jasegi meta ñande rekovépe jaservi porãve hag̃ua Jehovápe, mba'éichapa mboy tiémporema jaservi Jehovápe, péro pe ñande jame'ẽva chupe ñande ñanembovy'aiterei pórke ñañeha'ã opa mba'e Jehová ojeruréva ñandéve hegui ñame'ẽ hag̃ua chupe la ha'e omeresehaichaite. Así que péva jajapóramo hekoitépe, ñande voi ñañandu porã ha avei ñaipytyvõta ñane ermanokuérape avei ikatu hag̃uáicha osegi el mismo paso la congregación-pe ñame'ẽ cada uno jasegi Jehovápe entéro mba'e eme'ẽva chupe ha'e ombopy'arory hag̃uáicha avei. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Rosalino, comentasékuri. Che. Ha avei jajépa eh, ja heta péa ko tape ipuku ha hetaiterei cambio jajapo jahávo, amás día jaikuaave Jehovápe, jaleévo iñe'ẽ ha ñañembo'évo chupe. Ha tuichaiterei oréve, por ejemplo, reipytyvõ para, para ser mejores padres ha mejor tembireko. Ha avei ichéve ijetu'u, por ejemplo, ko'ã tiempo-pe predicación-pe, pero aipuru ikatumíva umi herramienta aguerekóva apredika hag̃ua, sa'íramo jepe. Excelente, iporãiterei ne comentario avei. Sí, hermano Ubaldo. Bueno, che ambojoapyseve pe meta ñañepyrũva jajapo enterovéva, iñimportanteterei porque ápe he'i pe jajebautiza ha ha'e peteĩ meta. Ha mba'érepa peteĩ meta? Porque ñande jaikuaa de que ñañepyrũ jaikuaa Jehovápe, la primera meta ha'eha pe bautismo. Ha la iñimportanteveha ha'e hína mavave nañandeobligái jajapo hag̃ua péva porque pe párrafo he'i ñandéve de que ñandejeheguiete jadecidi. Ha añetehápe upéva ñanembovy'a porque péva pe primera meta jajapóva hína Jehová servicio-pe. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Excelente. Iporãiterei pene comentario, che hermano-kuéra, pero jahechamimíta pe párrafo 4 ochukáta ñande mba'épa jahecháta ko artículo. Ñande ikatu ñaipytyvõ ótrope ovy'a hag̃ua umi progréso ojapóvare Jehová servísiope. Avei ñaipytyvõta ko'ã ermánope nañakomparáiramo chupekuéra ótrore. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamiliakuérape, mba'éichapa umi omendáva ikatu oñopytyvõ ha mba'éichapa ansianokuéra ha umi ótro ermáno ikatu oipytyvõ iñermáno ha iñermanakuérape. Ha ultimoite jahecháta unos kuánto konsého oĩva la Bíbliape ñanepytyvõtava ñamoĩ hag̃ua káda uno umi méta ikatútava jahupyty. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Hermana Silvia Rivero. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamiliakuérape, mba'éichapa umi omendáva ikatu oñopytyvõ, ha mba'éichapa ansianokuéra ha umi ótro ermáno ikatu oipytyvõ ermáno ha ermanakuérape. Ha ultimoite jahecháta unos kuánto konsého oĩva la Bíbliape ñanepytyvõtava ñamoĩ hag̃ua káda uno umi méta ikatúta jahupyty. Upeichaite, Silvia, muy bien. Iporãiterei avei ne comentario. Excelente, sí, Humberto. Sí, ha péa ko artículo-ko ou porãta ñande enterovéva como familia ñañeanalisa hag̃ua. Porque la vida de un cristiano-ngo siempre oreko meta oprogresado en aspecto espiritual, en aspecto familiar, ha justamente ñañepy'amongeta hag̃ua como familia. Mba'épa jahupyty, jahupytýpa hermano-kuérandi ñaĩ ko Zoom okosta ñande jajeadapta kuri, jaevaluarã mba'eichaitépa, porque 2 años-ma ko ohasa, ha avei mba'e métapa jareko tenondeve como familia. Jehová ñanderovasáta jarekórõ en cuenta todo ko'ã punto kostedia jaestudiáta hína. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Sí, hermano Pereira. Claro, ha taha'e ha'éva la jajapóva, ñaipytyvõ ñane familia-pe, hermano-kuérape, congregación-pe, he'ihápe nañakomparái'arã otro-re, porque upéva iperjudicial, a veces ñande, inclusive ñane familia-pe jajapo comparación porque ne hermano péva, ne hermana amóva, upéva iperjudicial. Entonces, ápe odestaca upéva pe punto, nañakomparái arã ótrore. Upeichaite Aníbal. Muy bien, iporãiterei pene comentario. Jahechamíta el subtítulo gua entonces he'i mba'épa ikatu ojapo umi tuakuéra ha umi omendáva. Ñamoñe'ẽta el párrafo 5, por favor. Tuakuéra oñatendeva'erã ani hag̃ua okompara ifamília ojoehe térã ojerure chugui umi mba'e ndaikatumo'ãiva ojapo. Tuakuéra ojapóramo péicha ikatu hína odesanima térã odesahusia ifamiliakuérape. Peteĩ ermána hérava Sachiko he'i, Che profesorkuéra oipota va'ekue voi chevaleve umi che kompañerokuéragui. Hi'arive che sy oipota ajapo porã entéro mba'e koléhiope. Ikatu hag̃uáicha che profesorkuéra ha che túa ndaha'éiva Testígo oñe'ẽ porã Jehová puévlore. Ha'e ndoipotái voi aperde ni un púnto umi exámenpe, péro upéva ningo ijetu'ueterei va'ekue chéve. Ojapóma hína unos kuánto áño atermina hague che koléhio, ha añeha'ãmbaitéramo jepe ajapo pe iporãvéva lomímonte añeporandu jepi, Oime piko Jehová ovy'a hína umi mba'e ajapóvare? Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Efesios capítulo 6, versículo 4, mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Eh, sí, eh, Rosalino ikatúramo. Ha peẽ tuakuéra ani pedesahusia pene famíliape, síno pesegi pemongakuaa, pekorrehi ha peñemoñe'ẽ chupekuéra Jehová he'iháicha. Muy bien, gracias Rosalino iporãiterei nde lectura che hermano. Porandu he'i he'iháicha Efesios 6, mba'épa tuakuéra ndojapóiva'erã? Sí, eh, Rafael. Ha tuvakuérango nokomparai'ã ótrore ifamíliare ni iñermánare, ajépa, pórke he'iháicha ko'ápe ndaikatúi, ndaikatumo'ãi, ndaikatumo'ãi, ndaikatumo'ãi jajerure ñane famíliape ndaikatumo'ãiva ojapo, pórke ñande jaikuaa jepa Jehová ñande, ñande Ru yvagapegua, ha'e ndojeruvéi ñandehegui peteĩ kósa ndaikatumo'ãiva jajapo. Entónse, ñande avei ñane familiakuérape ndaikatúi jajerure peteĩ kósa ndaikatumo'ãiva ojapo. Entónse, upévare nañakomparái ñane famíliape ótrore, pórke he'iháicha ko'ápe ko párrafope jajapóramo upéicha ikatu hína jaesahusia ñane famíliape. Upeichaite, Rafael. Muy bien, upeichaite. Sí, familia Maldonado. Claro, y en parte nos, nos enseña también, como comentaba Rafael, no exasperar, no irritar a nuestros hijos. ¿Y cómo podemos lograr esto si lo estamos queriendo educar? Bueno, una forma, quizás hay muchas formas, ¿no? De tratarlo bruscamente, explicarle mal las cosas, o como nos muestra el artículo, ¿no? Compararlo, decirle, mirá, mirá a tu hermano las notas que me trae, mirá a tu hermano cómo me ayuda en la casa. De esa manera vamos a estar irritando o exasperando a nuestros hijos, que es lo que queremos evitar, pero no, no vamos a evitar por eso de poder corregirlos o instruirlos en lo que sea necesario. Upeichaite, Mario. Muy bien, hermana Irene. Claro, y tal vez uno no piense el efecto negativo que esto puede causar en los hijos, ¿no? Como según allí lo que le, lo que le pasó a esta hermana, que a pesar que pasaron los años, esta presión que ejercieron sus padres sobre ella la afectó el resto de su vida, al grado de pensar de que lo que ella hacía en el servicio a Jehová siempre era poco, no era suficiente. Así que uno tiene que pensar, ¿no? Que lo que uno hace a los hijos les afecta el resto de, de la vida, ¿no? Muy bien, Irene. Upeichaite iporãiterei. Upévare iñimportante cada uno ñañeporandu como túa o sy, oime piko Jehová ovy'a hína umi mba'e ajapóvare? Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 6, por favor. Tuakuéra ningo ikatu oaprende peteĩ mba'e iñimportantetereíva pe he'ívagui Salmo 131, 1 ha 2. Rey David he'i va'ekue, Che ndaipotái chéve g̃uarã heta mba'e tuichaitereíva. Oĩ heta mba'e ndaikatumo'ãiva ahupyty ha ndoikói voi umíva ndaikói voi umi arapykuéri. Ha'e iñumílde rupi ndoikovéima oñekevranta síno ipy'aguapy. Mba'épa tuakuéra ikatu oaprende upe David he'i va'ekuégui? Ha'ekuéra ikatúta ohechauka iñumildeha noha'arõivo hetaiterei mba'e ijehegui voi ha avei umi ifamíliagui. Umi tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamíliape oñandu hag̃ua ojevaloraha chupe. Upévare ha'ekuéra ohechaukuaava'erã mba'épepa umi ifamília ivale térã mba'épa ndojapokuaái ha omoĩ chupekuéra umi méta ikatúva ohupyty. Peteĩ ermána hérava Marina imandu'a, Che sy núnka nachekomparái va'ekue umi che ermanakuéra ni umi ótro mitãre. Ha'e chembo'e káda uno jarekoha diferénte avilida ha enterovépe Jehová ñandevaloraitereiha. Upéicha rupi kási núnka nañekomparáiva ótrore. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Salmo 131, 1 ha 2, Máximo, perdón, Juan oleéta ñandéve ikatúramo. Gracias, Rito. He'i, Jehová, che ningo ndachejejapói ni ndaikóiva añemomba'eguasu. Che ndaipotái chéve guarã heta mba'e tuichaitereíva. Oĩ heta mba'e ndaikatumo'ãiva ahypyty ha ndaikói voi umíva rapykuéri. Ko'ág̃a ndaikovéima añekevranta, síno chepy'aguapýma. Oñeñanduháicha umi mitã isy jyva ári. Che avy'a umi mitã ovy'aháicha isy jyva ári. Muy bien, gracias Juan iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'épa tuakuéra ikatu oaprende pe he'ívagui ko Salmo 131, 1 y 2? Hermano Ismael. Ha pe ohechauka porã ñande ko texto mba'eichaitépa ajépa ikatu ñaaprende Davídgui eja iñumílde. Ha tuakuérape g̃uarã he'i enterovete ñande tuakuérape g̃uarã ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa hína ñande familiakuéra ivale ha ndivale, mba'épa ikatukuaa ojapo ha ndojapokuaái ajépa. Upévare he'i upe párrafo ha'ekuéra ikatu ha ohechakuaa iñumílde ha noha'arõivo hetaiterei mba'e ijehegui voi ha avei ifamíliagui. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Porãiterei. Sí, hermano Jesús. Importanteterei la experiencia de Marina, no? Eh, Jessy nunca najekomparái va'ekue umi je hermanokuéra ni umi otro mitãre. Qué, qué calidad, ¿no? Porque todos son diferentes. Acá tenemos la tanga, la familia, las edades, diferencia de situaciones, de carácter. A respetar todo, porque eso es justamente lo que ha hecho el bien. Dice, ha ñembo'e cada uno jarekoha diferente habilidad. Y todos somos diferentes. Entonces cada uno lo que puede y lo que no puede. Upeichaite Jesús, muy bien. Ha mba'épa ochuka ñande ko ta'anga? Mba'épa ñanembo'e avei ko ta'anga? Eh, Fabián. Jahechakuaa ajépa mba'éichapa pe túa oreko en cuenta la ifamíliape, ajépa oreko en cuenta la inecesidad, icapacida, ha oguerohory la cada uno ikatúva ojapo pe Arca de Noépe g̃uarã. Jahecha que el estudio de familia no solamente es jaguapy ha jalee libro y pregunta y respuesta ha peteĩ estudio muy formal, sino que ojapo de manera entretenida oreko en cuenta mba'épa ogusta chupekuéra, ikatu hag̃uáicha hikuái odisfruta umi mba'e ojapóva. Entonces upe upe sentido-pe tuakuéra oreko en cuenta la umi mitã edad ha la isituación, umi mba'e oikotevẽva, ha upéicha oadapta la estudio ikatu hag̃uáicha odisfruta hikuái avei. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Iporãiterei pene comentario excelente. Jahechamiemína otro punto muy importante ochukáva ñande pe ména ha tembireko mba'érepa oñomomba'éva'erã. Ñamoñemíta párrafo 7 ha 8. Peteĩ ména oservíva Jehovápe omomba'eva'erã hembirekópe. Por ehémplo, peteĩ ména ohechauka omomba'eha hembirekópe orrespeta ha ovalorávo chupe. Ha'e ndojeruremo'ãi hembirekópe peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva ojapo. Ha ndoikói mo'ãi asy okompara chupe ótro kuñáre. Ha mba'éichapa oñeñandúta peteĩ tembireko iména ojapóramo upéicha? Jahechamína la oikóva peteĩ ermána héravare Rosa. Iména ndaha'éiva Testígo py'ỹinte okompara chupe ótro kuñáre, ha umi mba'e he'íva omoñeñandu vaieterei Rósape. Ha opensa voi ijehe ndovaleiha mba'everã. Ha'e he'i, Aikotevẽ manterei ótro chemomandu'a Jehová chevaloraha. Upévare, peteĩ ména oservíva Jehovápe omomba'eva'erã hembirekópe. Ha'e oikuaa ndojapóiramo upéva oafektataha pe amista orekóva hembirekóndi ha avei Jehovándi. Peteĩ ména omomba'éva hembirekópe oñe'ẽ porã hese ótrope ha he'i voi hembirekópe ohayhu ha ovaloraha chupe. Upéicha ojapo Katerina ména pe ermána ñañe'ẽ hague pe artíkulo ohasa va'ekuépe. Iména ningo hetáma oipytyvõ chupe ha ha'e oñandu jave ndovaleiha umi ótroicha. Katerínape isy oapo'i va'ekue imitãme, py'ỹinte okompara va'ekue chupe umi ótro mitãkuña'íre, umi iñamigakuérare jepe. Upéicha rupi Katerina oñepyrũ va'ekue oñekompara ótrore, ha osegi ojapo upéva oiko rire jepe chugui testígo de Jehová. Péro iména oipytyvõ chupe anivéma hag̃ua ojapo upéicha ha opensa hag̃ua hekópe porã ijehe. Katerina he'i, Che ména cherayhu, cheguerohory umi mba'e porã ajapóvare ha oñembo'e cherehehápe. Ha'e chemomandu'a avei umi kualida porãite Jehová orekóvare ha chepytyvõ akorrehi hag̃ua umi pensamiénto vai arekóva. Mba'éichapa peteĩ ména ikatu ohechauka omomba'eha hembirekópe? Hermana eh, Ashelem. Bueno, peteĩ ména ohechauka omomba'eha hembirekópe orrespeta ha ovalora chupe. Ha'e ndojeruremo'ãi hembirekópe peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva ojapo, ha ndoikomo'ãi asy okompara chupe ótro kuñáre. Muy bien, upeichaite. Mba'épa ohechuka ñandéve experiencia? Sí, Gustavo. Jahecha ajépa mba'éichapa ojapo vai ajépa peteĩ peteĩ kuñáre ajépa la peteĩ ména mba'e ajépa okomparáramo la hembireko ótro kuñáre ajépa ápe jareko pe hermana Rosa upe Rosa ejemplo ajépa he'i que py'ỹinte peteĩ peteĩ la upe iména ndaha'éiva testigo okompara chupe ótrore ha ojapo vaieterei hese he'i. Eh, upévare ñande g̃uarã peteĩ ejemplo iporãitereíva porque ñande jajapóramo péicha jepe ikatúta hína jadesanima ñande rembirekópe ha ikatúta oñeñandu voi ndovaleiha mba'everã ochukaháicha ñandéve ha jepe párrafo. Ha upe haguére ha jepa eh, tekotevẽ ñande siempre eh, ñaha'ã ha jepa jaheka, jahecha ha jepa pe punto upe ñande rembireko eh, ojapokuaáva ha jepa upe ñande rembireko ñanepytyvõ mbaretehápe ha upépe ha jepe py'ỹinte ñaha'ã ja eh, jafelicita chupe upéva pe punto-pe ikatu hag̃uáicha avei ha'e oñeñandu porã ha ovy'a upévape umi mba'e ñande ñande ñandepytyvõvape ha avei upe servicio ome'ẽva hína Jehovápe ha jepa péicha ha'ekuéra py'ỹinte ovy'áta upe mba'e ojapóvare ñande róga pýpe ha avei Jehovápe g̃uarã. Upeichaite, Gustavo. Muy bien. Iporãiterei. Hermano eh, Flores, Jorge. Interesante, dice, cita, aparte de lo que ya comentó Gustavo, 31-28, donde dice que, aparte de sus esposos, se pone de pie y la alaba. La pregunta es por qué la alaba. Es cierto, porque la quiere, porque la ama, pero también porque entiende cuántas cosas hizo, porque si uno lee todos los versículos anteriores al 28, hay como 17, 18 versículos que hablan de todas las cosas que ella hizo por su cuenta, por decisión propia. Hasta habla de haber comprado un terreno y haberlo hecho producir y vender el producto, un montón de cosas, y el esposo no le dice, ¿cómo no me ayudaste? No, todo lo bien que se hizo es digno de encomio. Entonces dice que ¿qué hace? Se pone de pie y la alaba. Bueno, eso no hace, ¿no? ¿Cuánto tenemos que valorar las cosas que nuestra esposa hace en casa, ¿no? Muy bien, Jorge. Upeichaite. Ha oreko peteĩ nota ahí ko'ápe. Mba'épa he'i pe nótape? ¿Qué dice la nota? ¿Quién, Fernando, por favor? Claro que este tipo de cosas vale tanto para uno como para el otro, ¿verdad? Y Jehová en este punto sigue también manifestando lo que es su pleno amor, porque evidentemente por algo lo dejó registrado en la Biblia y le dio tantos versículos, como decía recién Jorge, ¿no? Tantos versículos que hablan en este caso de la esposa. Así él valora a la esposa cristiana. Y en el caso de los varones lo mismo, así que tanto uno como el otro aplican los mismos principios. Muy bien, Jorge. Pues, Fernando, muy bien. Sí, hermano, hermano Aníbal. Trabaja la comparación con, y como veas, a veces, kuimba'e he'i mamá ndapeichaiete va'ekue ha mitãkuña he'i papá ndapeichai. Y entonces a veces, péape comparación y como veas, pero nunca nañacomparáiva'erã ajépa ñane rembirekópe ñande sýre ha viceversa, kuña nokomparái itúvape iménare. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamína su título he'i mba'épa ancianokuéra ha umi otro hermano ikatu ojapo. Ñamoñe'ẽta párrafo 9 ha 10, por favor. Mba'éichapa ancianokuéra ikatu oipytyvõ umi oikóvape oñekomparase ótrore? Jahechamína la ohasava'ekue peteĩ hermana hérava Hunani. Hanuni. Chupe ningo ndojeguerohoryguasúiva'ekue imitãme. Ha'e imandu'a che ningo che otĩva'ekue ha añandu umi ótro mitã ivaleveha chehegui. Upéicha rupi che mitãme añepyrũmava'ekue añekompara ótrore. Oiko rire jepe chehegui testígo, chugui testígo, Hanuni osegíkuri oñekompara ótrore. Upéicha rupi ha'e oñandu naiñimportanteiha umi mba'e ojapóva kongregasiónpe. Ko'ág̃a ha'e vy'ápe osegi oservi de prekursóra. Mba'épa oipytyvõ ra'e chupe okambia hag̃ua? Hanuni omombe'u oipytyvõ hague chupe umi ansiáno imba'eporãitereíva, ha'ekuéra he'i chupe ojeroviaha hese ha oguerohory chupe umi omoĩ haguére ehémplo porã. Ha'e he'i, Sapy'ánte umi ansiáno ojerure chéve amokyre'ỹ hag̃ua umi ermána oikotevẽvape ajúda. Ko'ã mba'e rupive añandu chedeprovechoha kongregasiónpe. Chemandu'a mba'éichapa umi ansiáno mborayhúpe oagradese chéve amokyre'ỹ haguére umi ermána imitãvévape. Ha upéi olee chéve hikuái Primera Tesalonicenses 1, 2 ha 3. Upéva ningo chembovy'aiterei. Umi ansiáno imba'eporãitéva rupive ko'ág̃a amomba'eterei pe lugár arekóva Jehová organisasiónpe. Mba'éichapa umi ansiáno imba'eporãitéva oipytyvõ peteĩ ermánape anive hag̃ua oñekompara ótrore? Hermana Alviso. Ko ermána ndoguerohory va'ekue imitãme, avei otĩ ha añandu umi ótro imitã ojevale. Ha'e okompara siémpre con ótro. Ha upe después de ser testigo siguió con esta tendencia, no? Ha avei opensa que nañaimportante umi mba'e ojapóva congregación. Y acá es donde los ancianos la ayudaron, porque peteĩ anciano, no? He'i que ha'e ojevale heterei, no? Ha upéi también dijo que amoĩ hague ejemplo porã, para otras hermanas. Bueno, la consecuencia, ¿no? El resultado es que ko'ág̃a omomba'eterei pe lugar orekóva Jehová organización-pe. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei, hermano Humberto. Sí, ha péa ohechaka ñandéve avei mba'éichapa Jehová ohayhu la kuñápe, la organización-pe. La múndope ko'ág̃a jahecha mba'éichapa otrata, oigualase chupekuéra supuestamente la kuimba'épe ha opresentase ñandéve peteĩ kuña heko hatãva, oñorairõva, odesidía péicha. Ha la realidad de las cosas, Jehová siempre he'i ñandéve de que la mujer, la kuña isensible ha, ha oĩ cosa oafecta akue chupe inclusive imitãrõ guare. Umi umi cosa jareko va'erã en cuenta porque realmente odependéma avei ñandehegui, ñande ñamoakãva congregación heta vece ohasa jave umi circunstancia asy ñaipytyvõvo umi hermana o pe matrimonio ohasa asývape hína. Upeichaite, Humberto. Muy bien, porãiterei. Jahechamiemíta párrafo 11 ochukáta mba'éichapa Jehová ojepy'apyeterei avei ñamoñe'ẽ ikatúramo. Jehová ningo ojepy'apyeterei umi oñeñandúvare yvýre, ha enterove ikatu ñaipytyvõ umi ermáno ha ermanakuéra oñeñandúvape péicha, ndaha'éi umi ansianokuérante. Upearã ikatu jahechauka añetehápe jajepy'apyha hesekuéra. Jehová ningo oipota voi jaikuaauka ko'ã ermánope mba'eichaitépa ha'e ohayhu chupekuéra. Ikatu avei ñaipytyvõ ko'ã ermánope ñaneumíldevo ha ndajaikóivo jasovra umi mba'e jajapova'ekuére. Ñande ndajaikoséi ñañemoimportánte pórke upéva káusare ñane ermanokuéra ikatu oñepyrũ iñenvidióso. Upéva rangue jaipurúkena umi avilida jarekóva ha umi mba'e jaikuaáva ñamokyre'ỹ hag̃ua, ñañomokyre'ỹ hag̃ua. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Isaías 57, 15. Carmen, por favor. Ne micrófono, hermana. Ahí está. Ñandejára ningo oĩ yvatete, ha'e oikove opa ára g̃uarã, ha ha'e héra sagrádo hína. Ha'e he'i, Che aiko yvatete, peteĩ lugár sagrádope, upéicharamo jepe aime avei umi hénte iñumíldevandi ha umi oñeñandu vaívandi yvýre. Che amopu'ã umi oĩvape yvýre ha umi hénte iñumíldevape. Muy bien, Carmen, iporãiterei nde lectura, che hermana. Porandu he'i, Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi oñeñandúvape yvýre he'iháicha Isaías 57? Hermano Ramón Velázquez. Primer lugar-pe Jehová hína ejemplo iporãva he'iháicha. Ha segundo katu he'iháicha Proverbio, ápe ha'e he'i que Jehovápe japaga, Jehová oñenkargáta hína opaga hag̃ua. Ojapóva pe mba'e porã otro. Como decía Tesalonicenses, capítulo 1, versículo 2, dice que los ancianos oraban por los hermanos. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Familia Maldonado. Avei he'iháicha Isaías 57, 15, he'i que Jehová ohechapaiteha la ohasa asýva hína ko'ág̃a rupi. Ha ha'e avei ikatu omombarete chupe oikatuhápe ñande rupive. Así que ñande avei ñamo ñahechauka'erã chupe Jehová ohechaha ha'e ohasáva ha ha'e ivaletereiha ipópe, ikatu hag̃uáicha imbarete jey la persóna oĩva yvýre ha opu'ã jey omba'apo Jehovápe g̃uarã. Péva ñande ikatu jajapo hesekuéra. Upeichaite. Muy bien, excelente. Iporãiterei pene comentario, hermano-kuéra, pero pya'eterei la hora oho. Excelente. Jahechamiemína pe párrafo 12, por favor. Jesús ningo otrata porã va'ekue idisipulokuérape ha ñande ikatu ñaaprende iñehémplogui. Ha'éngo pe kuimba'e iñimportantevéva oiko va'ekue ko yvy ape ári. Upéicharõ jepe ha'e ndaipochýi ndaipochyreíri ha iñumílde ipy'aite guive. Ha'e ndoikói va'ekue ojehechauka iñintelihenteterei térã oikuaa haguére heta mba'e. Ha'e ombo'érõ guare la héntepe ombo'e sensillomínte ha oipuru umi ehémplo ndahasýiva oñentende hag̃ua ha og̃uahẽva umi iñumíldeva korasõme. Jesús ndojoguái va'ekue umi líder rrelihióso oñemomba'eguasúvape pórke ha'e siémpre oipytyvõ umi héntepe oñandu hag̃ua ivaliosoitereiha Jehovápe g̃uarã. Jesús orrespeta va'ekue opaichagua persónape. Mba'eichagua persónapa oñeñandu porã va'ekue Jesús ndive? Hermana Gladys. Umi hénte iñumíldeva oñeñandu porã va'ekue hendive pórke ha'e orekóramo jepe intelihénsia entéro mba'épe g̃uarã ha ivaleterei. Jesús núnka ndoipurúi va'ekue umíva oporombo'e, sino ojapo lo contrario, ha'e iñumilde ha oporombo'e jave ojapo con humildad ha sencillomínte, ha con ejemplo ifásilva ikatu haguáicha oñentende. Péicha ha'e ohechauka va'ekue idiferenteha umi líderes religioso arrogántegui, más bien ha'e ovalora ha orrespeta umi hénte iñumílvape. Upévare umi hénte ovy'a va'ekue hendive. Upeichaite, Gladys. Muy bien. Sí, Marco. Claro, importanteterei okopia porã pe ejemplo de Jesús ome'ẽva ñandéve. Porque si nos vemos a imaginar, o sea, Jehová Dios, después sigue Jesucristo, el primogénito de la creación. O sea que después de él vinieron las demás cosas. Y siendo un ser celestial tan poderoso, se humilló y fue humilde al venir a la tierra como hombre. Y siendo hombre fue el más humilde de todos los hombres. O sea que un gran ejemplo para copiar en humildad y en todas sus virtudes. Porque siempre Jesús, oipytyvõ umi héntepe oñandu hag̃ua ivaliosoitereiha Jehová peguarã. Upeichaite, Marco. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Mba'épa ochuka ñandéve pe imagen? Actuación de Jesús. Sí, familia Maldonado. Vemos cómo se sentían a gusto sus discípulos con Jesús, ¿no es cierto? Como, porque él era humilde, contrariamente distinto a lo que eran los líderes religiosos de esa época, que eran orgullosos o que quizás hasta elegían a un solo discípulo para enseñarle. Jesús no, acá era para igual con todos y él realmente demostró que era muy humilde, como los comentarios que escuchamos. Upeichaite, Mario. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽta pe párrafo 13, por favor. Jahechakuaa Jesús imba'eporã ha ohayhu hague idisipulokuérape pe otrata lájare chupekuéra. Ha'e oikuaa va'ekue káda uno isituasión idiferenteha ha avei umi avilida orekóva. Avei oikuaa ndaikatumo'ãiha enterove okumpli la mísma rresponsavilida, térã iguápo predikasiónpe peteĩchapa. Upéicharõ jepe ha'e omomba'eterei va'ekue umi mba'e ojapóva káda uno ipy'aite guive. Jesús ohechauka ontendeha chupekuéra pe ehémplo oñeme'ẽvape umi monéda de plátare. Upe ehémplope pe patrón ome'ẽ itravahorã káda esklávope, asegún pe ikatúva okuida porã. Mokõi esklávo ningo iguapoiterei, péro peteĩva ogana hetave pe ótrogui, Upéicharõ jepe pe patrón oguerohory mokõivévape he'ívo: Oĩ porãiterei la rejapóva, nde niko peteĩ esclavo de confianza ha ndeguápo. Mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue imba'eporãha ha ohayhuha idisipulokuérape otrata lájare chupekuéra? Sí, la hermana Pereira. Bueno, Jesús ohechauka imba'eporãha idisipulokuérandi otrata lájare chupekuéra, pórke ha'e oikuaa káda uno isituasión idiferenteha ha avei umi avilida orekóva. Upévare noha'arõi chuguikuéra ojapo peteĩchapa, osea okumpli entéro rresponsavilida peteĩchapa. Upeichaite, hermana, muy bien, iporãiterei. Sí, Arnaldo. Sí, oñecomentamos haguéicha ñane hermana ajépa iporãiterei ko párrafo ajépa que Jesús ohechuka porã va'ekue akue peteĩ ejemplo ajépa idiscipulokuérape oikuaa porã va'ekue chupekuéra cada uno ndaikatumo'ãiha ojapo peteĩcha meme pe trabajo. Pero iporãiterei pe más abajo he'i pe ocompara pe patrón, patrón ajépa ome'ẽ cada uno pe la ikatumíva ojapo ajépa. Upéva he'ise que ndaikatuiha jajapo peteĩcha meme umi trabajo congregación-pe ajépa. Pero lo más importante he'i que jajapo ikatumíva guive ha ñande oguerohoryeteíta Jehovápe jajapomívare ajépa. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien. Iporãiterei. Jahechamimína pe 14 pe ochuka ñande mba'érepa iñimportante jasegi iñejemplo. Ha. Ñande jatrata lájare, Jesús ohechauka imba'eporãha ha ñanderayhuha. Ha'e oikuaa káda uno situasión idiferenteha ha avei umi avilida jaguerekóva. Ha ovy'a ñandereheve jajapo jave pe iporãvéva. Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo? Ikatu jajapo upéva jatrata porãvo ñane ermanokuérape. Ñande araka'eve ndajaipotái ñande káusare peteĩ ermáno térã ermána oñandu ndovaleiha mba'everã, ni nañamotĩmo'ãi chupe ndoikuaaihaguére ojapo heta mba'e umi ótroicha. Upéva rangue jahekáta voi oportunida jaguerohory hag̃ua ñane ermáno ha ermanakuérape ojapo haguére pe iporãvéva oservi hag̃ua Jehovápe. Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo jatratávo ñane ermanakuérape? Sí, si la familia Pereira. Sí, ikatu jasegi Jesús ehémplo jatrata porãvo ñane ermanokuéra, no? Ñande araka'eve ndajaipotái ñande káusare peteĩ ermáno térã ermána oñeñandu ndovaleiha mba'everã, ni nañamotĩmo'ãi chupe ndaikatúi haguére ojapo heta mba'e umi ótroicha. Upeichaite, muy bien, iporãiterei avei. Sí, hermana Irene. Cómo reconforta, ¿no? Servir a un amo tan bondadoso y considerado, porque, por ejemplo, como menciona acá el párrafo, ¿no? No queremos que ningún hermano se sienta inferior o avergonzado, porque no debe hacer tanto como otros. Y esto me hizo pensar en los hermanos mayores, los ancianos, que por cuestión de edad, de salud, ellos pueden a veces hasta informar 15 minutos, media hora, una hora, pero si ese es su todo, todo lo mejor que le pueden dar a Jehová, Jehová los valora tanto o más que aquel que hizo 40, 50, 70. O sea, tenemos que felicitar, animar a estos hermanos porque están dando su todo. Muy bien, Irene. Upeichaite avei. Excelente pene comentario. Jahechamiamíta subtítulo gua ñamoĩ umi meta ikatúva jahupyty. Ñamoñe'ẽta el párrafo 15 a 16, por favor. Umi méta ningo ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'épa jahupytyse ha omosentído ñande rekove. Péro ñamoĩva'erã umi méta ikatútava jahupyty asegún pe situasión ñande jarekóva ha umi mba'e jajapokuaáva. Natekotevẽi hína jahupytyse la mísma méta orekóva umi ótra persóna, pórke jajapórõ upéicha ikatu ñañedecepciona ha ñañedesanima. Jahechamína mba'épa oiko va'ekue peteĩ prekursórare héravare Midori. Midori túa ndaha'éiva Testígo oapo'i va'ekue chupe imitãme ha he'i chupe iñermanakuéra ha umi ikompañerakuéra eskuelapegua ivaleveha chugui. Midori he'i, Che añandu va'ekue che inutilha ha ndavaleiha mba'everã, péro ha'e aikuaavévo añepyrũvo ajerovia perdón, péro ha'e oikuaavévo oñepyrũma ojerovia ijehe. Midori he'i, Alee ningo la Biblia káda día ikatu hag̃uáicha chepy'aguapy ha añandu Jehová cherayhuha. Avei ha'e omoĩ umi méta ikatúva ohupyty ha oñembo'e ikatu hag̃uáicha ohupyty umíva. Upéva oipytyvõ chupe ovy'a hag̃ua umi mba'e ikatúvare ojapo Jehová servísiope. Mba'éichapa ideprovécho peteĩ ermánape omoĩ haguére umi méta ikatúva ohupyty? Mba'éichapa ideprovécho? Sí, Jacinto. Bueno, ápe jahecha jajépa umi méta ñanepytyvõ jaiko hag̃ua mba'épa jahupytyse ha omosentido ñande rekovépe. Pero ñamoĩva'erã umi méta ikatúva jahupyty asegún pe ñane situación. Ha he'iháicha Lucas 14:28-pe ndajaguapyraẽipa jakalkula ikatútapa ñatermina peteĩ óga jajapótava hína. Entonces, ani jaelehi peteĩ méta ndaikatúiva ha upéva ikatukuaa jajapóramo ñanedecepciona o ñanedesanima. Muy bien, Jacinto. Upeichaite. Sí, Jesús. Sí, por ahí te leí la hermana justamente occitano, Midori, que realmente por su propia cuenta, okakuaa cambia la situación porque se propuso una meta importante de ella misma, empezar a aumentar su conocimiento, su sabiduría, y con eso le ayudó, dice, Jepiaguapi, ha añandu Jehová cherayhuha. Qué buena decisión y qué ejemplo iporãitereíva ñandéve. Muy bien, Jesús, upeichaite. Ha mba'épa ochuka ñande pe imagen, mba'e ñanembo'e. A ver si la familia Infran. No, Rito, perdón. Está bien, no hay problema. ¿Qué nos enseña la imagen? Porque después ya decía que tiene hermana. A ver si hermana Ángela. Y sí, ahí nos vemos que la hermana primero oñembo'e Jehovápe seguramente ha oipytyvõ imitãkuérape ojapo hag̃ua la iporãvéva, no? Como familia. Quizás que ha'e oaparta peteĩ día ha oho opredica ha omoĩ pe ejemplo iporã ifamiliakuéra. Upéva ovy'a ha'e porque jehecha la irova. Oguerohory los tres porque oguereko peteĩ mitãkuña'i ha pe otro 4 o 5 años quizás orekóva, pero ha'e avei oreko la itratado ipópe. Ha upéva iporã porque pe ejemplo iporã porque seguramente que ha'e heta cosa ojapo la iogapýpe. Pero aparta peteĩ momento ohechauka ha omomba'eguasu Jehovápe avei. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Ajépa qué lindo, ¿no? Muy bien. Jahechamiemíta otro punto he'i jasegíkena ñame'ẽ Jehovápe pe iporãvéva. Ñamoñéta el párrafo 7, por favor. Ndaha'éi ningo peteĩ tesapirĩme ojeipátamava ñandehegui umi mba'e vai ñapensáva ñandejehe ha umi mba'e ñanemoñeñandu vaíva. Upévare Jehová he'i ñandéve, Peẽ pesegi va'erã pembopyahu pepensa lája. Upéva tekotevẽ, upearã tekotevẽ ñañembo'e, jastudia Ñandejára Ñe'ẽ ha jajepy'amongeta. Upévare jasegíkena jajapo ko'ã mba'e ha jajerure Jehovápe tañanemombarete ijespíritu sánto ñanepytyvõta ani hag̃ua ñañekompara ótrore. Jehová ñanepytyvõta avei jaikuaa hag̃ua ñañepyrũmapa hína ñaneenvidióso térã ñañembotuicha ha pya'e porã jahapo'oite hag̃ua ñane korasõgui ko'ã mba'e vai. Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñambopyahu hag̃ua ñapensa lája ha mba'épa jahupytýta jajapóramo upéva? Hermano Ismael. Ha pe ohechauka porã ñande aja Efesios 4, 23 ha 24 porque ikatu hag̃uáicha jasegi ñapensa porã he'i jajapo jatui'ã Ñandejára ñe'ẽ. Posiblemente aja ndikatumo'ãi jahekyipa tesapirĩme he'i entero mba'e umi umi mba'e ñapensáva ñande imperfecto rupi, pero upearã jajevã Jehovápe upe Ijespíritu Santo ñanepytyvõ ha ñapensa ikatu hag̃uáicha ñapensa ha'e opensaháicha, porque sapy'ánte ikatu ñapensáma otra kosaite o ñañembotuicháma, ha upévare umi la oración ha la ñaanalisa la Ñandejára ñe'ẽ ára ha ára ikatu ohecha ñande mba'épepa jajavy. Upeichaite, Ismael. Muy bien, sí, hermana Mirta. Verdaderamente las cosas negativas que uno pasa en la niñez no se van rápidamente porque causan heridas que quedan grabadas. Sin embargo, Jehová, como dijo Ismael, nos deja muchas herramientas para que nosotros podamos usar. Y lo más poderoso que tiene, que es su Espíritu Santo, nos hace limpiar los malos pensamientos y las cosas feas que podemos guardar. Upeichaite, Mirta. Muy bien. Sí, familia Maldonado. Ikatu hag̃uáicha jalogra ko'ã mba'e iporãva Jehovágui oúva ñande jajapova'erã con empeño, ikatu hag̃uáicha ñamonde pe ao pyahu ha oúva chugui. Ha upearã ñaikotevẽ ñande ñañe'ẽ Jehovándi ha ñamedita con aprecio umi ja'éva chupe ha jajeruréva chupe avei, ikatu hag̃uáicha ha'e ome'ẽ ñandéve ha ñañemonde pe ao pyahúgui ha ndaha'éi peteĩ árante. Todos los días jajapora'ã upéicha porque ñande he'iháicha pe hermana ñane imperfectoiterei ha ndikatúi sapy'ánte ñaaprende pya'e. Ha upévare ñande jarekova'erã en cuenta Jehovágui ouha iporãva jajapo hag̃ua ñande avei. Upeichaite, Ana. Muy bien. Porãiterei pene comentario excelente. Pero jahechamiemína mba'éichapa párrafo 18 ochuka ñande Jehová ñanderayhuetereíta. Jehová ningo oikuaa mba'épa jareko ñane korasõme. Ha'e oikuaa avei ñañeha'ãmbaiteha ani hag̃ua ñapensa ko múndope oñepensaháicha, ha ani hag̃ua jajapo umi mba'e vai ñane imperfékto káusare. Jehová ohechávo mba'eichaitépa ñañorairõ hína ko'ã mba'e vai kóntrape, ha'e ñandeguerohoryvéntema. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Segunda de las Crónicas 6, 29 ha 30. Sí, Gladys, por favor. Taha'e ha'éva pe ñembo'e, taha'e jepe ra'e peteĩ kuimba'e térã nde puévlo Israel kompletoite, upe ojerure asýva ndéve ne mba'e porã hag̃ua, pórke káda uno oikuaa porã mba'épa oipy'apy ha ombohasa asy chupe. Ha upéva omopu'ã hikuái ipo ko óga gotyo oñembo'e hag̃ua. Upéicharõ, ehendumíkena yvága guive, pe lugár nde reikoha guive, ha eperdonákena ha emyengovia káda únope según pe ojapo va'ekue, pórke nde reikuaa porã mba'épa oreko hikuái korasõme, nde añoite reikuaa porã yvypóra korasõ. Muy bien, muchas gracias de lectura iporãiterei. Porandu he'i mba'éichapa ikatu ñanekonsola la he'íva Segunda de las Crónicas 6. Hermana Belén. Claro, ohechauka porã ñandéve que Jehová oikuaa porã mba'épa jareko ñane korasõme, así como cada sy oikuaa porã la imembykuéra, Jehová nos conoce, nos conoce personalmente ha oikuaa porã ñañorairõ hína cada uno con cada cosa diferente, desde que nacemos hasta hoy mismo, cada lucha que tenemos, y valora lo que le demos de corazón, sin compararnos nosotros, porque Él no nos compara con nadie. Upeichaite, Belén. Muy bien. Hermana, a ver, Justina. Gracias. Upévare he'iháicha crónica avei cada uno oñemoĩa peteĩ lugar ñande avei ñande pártepe ñañembo'e chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ohendu pe ñane oración. Upéicharõ ha'e oguerekove avei ñanderehe confianza ikatu hag̃uáicha ñande ñag̃uahẽ avei hendápe ñane oración rupive. Upeichaite, Justina. Muy bien. Sí, hermana Irene. Claro, y él, como decía el texto, ¿no? Él sabe que cada uno cuál es nuestra propia plaga y nuestro propio dolor, ¿no? Nos conoce. También sabe la lucha que tenemos contra el espíritu de este mundo que tiende a mancharnos, a corrompernos, la lucha que tenemos cada día por ser íntegros, leales. También tenemos que luchar contra nuestras propias imperfecciones. Queremos hacer lo bueno, pero lo malo está presente. Entonces, cuando Jehová ve todos los esfuerzos que hacemos en la lucha, Él lo valora muchísimo. Por eso Él dice que nos ama más, porque valora muchísimo el esfuerzo que hacemos en esta condición de imperfección. Muy bien, upeichaite. Jahechamína el párrafo 19 ochuka ñande mba'éichapa ha'e ombojoja pe mborayhu peteĩ sy ohayhúvape iveve'íre. Ñamoñe'ẽmi ikatúramo. Ñantende hag̃ua mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, ha'e okompara upe mborayhu oñandúva ñanderehe pe mborayhu oñandúvare peteĩ sy iveve'íre. Jahechami la ohasa va'ekue peteĩ sy hérava Rachel, ha'e he'i, Che membykuña'i Estehanie onase va'ekue prematura, ha primera ves ahechárõ guare chupe ha'e anga michĩeterei ha iñedefensami. Pe primer méspe ha'e oĩ va'ekue inkuvadórape, péro pe ospitálpe oñepermiti chéve káda día ahupi chupe che jyva ári. Upe tiémpo rohasa va'ekue oñondive orepytyvõ rojoayhueterei hag̃ua. Ko'ág̃a Estehanie orekóma seis áño ha michĩve entéro umi ótro mitã ijaveguágui. Upéicharõ jepe, che ahayhueterei chupe pórke ha'e heta oñeha'ã va'ekue oikove hag̃ua, ha ha'e hetáma chembovy'a. Ajépa ñanembovy'aite jaikuaávo Jehová ñanderayhuetereiha ohechávo ñañeha'ãmbaiteha jaservi chupe ñande py'aite guive. Mba'érepa Jehová ombojoja pe mborayhu ha'e pe oñandúva ñanderehe? Hermana Ana Maldonado, por favor. Jehová, Jehová ohechauka upépe porque peteĩ sy ndikatúi hesarái la imembýgui. Ha entonces ha'e mismo he'i ohechauka pe ilustración rupive pe sy mba'eichaitépa ohayhu la imembýpe, nunca ndahesaraimo'ãi la imembýgui, ha Jehová mismo ñanderayhu upéicha ha'e avei ohasa por alto umi ñande debilidad, ohasa por alto ñande falla ikatu hag̃uáicha ñande avei jajapose la ha'e he'íva. Upeichaite Ana, muy bien. Ha mba'épa ochuka ñande pe experiencia upépe ohasa peteĩ hermana? Hermano Humberto. Sí, ha pe añetehápe oñe'ẽ ñande peteĩ mba'e heta vece jaikuaáva oiko ha ja de que imemby prematuro, onase antes de tiempo ha oikotevẽ oĩ peteĩ incubadora-pe he'i. Ha upéi katu osẽ pe imbareteve ha orekove defensa, oĩ todo el tiempo. Ha upéicha rupive he'i ha'e oreko peteĩ lazo especial péa ko situación ohasavakuére. Sin embargo, Jehová ñandeikuaa porã, ohecha mba'épa la ñande debilidad, ohecha mba'épa mba'éichapa ñande jaiko asy ha mba'éichapa avei en todo momento ha'e ñanepytyvõse. La única cuestión ñande ñambohováiva'erã hína jahejárã Jehová ñanepytyvõ. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Excelente. Sí, Lucía, por favor. Ha avei che gustaitei pe parte he'ihápe heta oñeha'ã va'ekue oikove hag̃ua he'i ha ombovy'aiterei chupe. Ha ñande por ejemplo ko'ág̃aipi ñañeha'ã jaikove hag̃ua porque ijetu'u ha seguramente Jehová ovy'aiterei ñanendive ha ñande javy'aiterei jaikuaávo mba'eichaitépa ñañeha'ãmbaite jaservi hag̃ua chupe ñande py'aite guive. Upeichaite, Lucía. Muy bien. Jahechamína ko'ág̃a por último el párrafo 20 ohechuka mba'épa ohecha Jehová ñane korasõme. Ñande ha'égui Jehová siérvo jareko peteĩ lugár espesiál ha ivaliosoitereíva ifamília tuichaitévape. Jehová ningo nañanemoag̃uíri va'ekue ijehe ñandevale rupi, ñandevaleve rupi ótrogui, síno ohechágui mba'épa oĩ ñane korasõme. Avei ha'e ohechauka ñaneumildeha, ñaaprendeseha chugui ha ikatuha ñakambia. Ñaimekuaa segúro ha'e omomba'etereiha ñañeha'ãmbaite jave jajapo pe iporãvéva iservísiope. Ñande niko ñaaguantáma heta mba'e ha ñandefiél Jehovápe. Upéva ohechauka ñanesinseroha ha ñandepy'aporãha. Upévare, ñande jasegíta jajapo pe iporãvéva Jehová servísiope. Upéicha jajapóramo javy'áta pe tembiapo ñandete voi jajapóvare. Gracias, hermano Osvaldo, iporãiterei nde lectura, excelente. Porandu he'i, Mba'épa ombovy'a Jehová servicio-kuérape, siervo-kuérape, perdón. Sí, la familia ahí González. Bueno, porque cada siervo de Jehová jareko peteĩ lugar especial ha ivaliosoitereívare ifamilia tuichaitévape. Ajépa? Upévare ñaimbykokuaa seguro ha'e omomba'etereiha ñañeha'ãmbaite jave jajapo pe iporãvéva iservísiope. Upeichaite, Fernando, muy bien. Familia González de Mariela o Steven. Muy bien. Ubaldo, por favor. Bueno, ko'ápe jahecha porãiterei mba'érepa Jehová ñanemomba'e pórke he'i nañanemoag̃uíri va'ekue ñandevaleve rupi. Jaikuaaháicha ñande ñañepyrũ guare jaikuaa Jehovápe nañandevaléi gueteri pe servicio jajapo va'erã pe Jehovápe g̃uarã upévare jaikuaa porã de ke ha'e nañandeporavói hague ñandevale rupi, síno oikuaa pe oĩva ñane korasõme. Upéva la iñimportánteva ha javy'a va'erã upévare. Upeichaite, muy bien. Carmen, quería comentar, por favor. Ahí está. Avei ha'e ohechakuaa ñaneumildeha ha ñaaprendeseha chugui ha ikatuha ñakambia. Upeichaite, Carmen. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, excelente preparación. Hemby ñande ko'ã mbohapy porandu ñambohovái hag̃ua mba'éichapa rerrespondéta. Primero he'i mba'éichapa tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamiliakuérape ovy'a hag̃ua umi mba'e ikatúvare ojapo Jehová servísiope. Sí, Justina. Ha túa ningo ndoikói va'erã okompara ifamíliape ótrore pórke ikatu ojesanima o oñedesanima o oje ojedesahusia he'iháicha Efesios. Ha la oipytyvõ oipytyvõva chupe ovy'a hag̃ua umi mba'e ikatúva ojapo Jehová servísiope, pórke upéicha mante ha'ekuéra avei oĩta segúro ke oservi porãtaha Jehovápe. Upeichaite, Justina. Muy bien. Porãiterei. Mokõiha he'iha mba'éichapa anciano-kuéra ikatu oipytyvõ hermano-kuérape oñandu hag̃ua ojehayhuha ha ojevaloraha chupekuéra. Sí, hermano Jesús. Sí, en primer lugar, considerar la situación de cada uno y el valor que tiene de lo que hace, no de lo que no hace. Porque todos en la congregación tenemos un lugar y lógicamente aprovechar lo que podemos, sea poco, sea mucho, todos tenemos la oportunidad de hacer la voluntad de Jehová como Él nos ayude y como Él nos considera. Upeichaite Jesús, muy bien, porãiterei avei. Ha por último he'i ñande porandu mba'érepa ñande javy'a ñame'ẽ jave Jehovápe pe iporãvéva. Familia Maldonado. Habíamos visto al principio del estudio que no teníamos que compararnos con los demás, que tenemos que dar lo mejor de nosotros a Jehová. Y Jehová nos conoce, sabe lo que hay en nuestro corazón, sabe nuestros pensamientos, nuestros sentimientos, y Él sabe cuando le estamos dando lo mejor que nosotros podemos. Entonces, eso no solo nos va a poner contentos a nosotros, sino que también Jehová se va a alegrar por lo que podemos hacer en nuestro servicio. Muy bien, Mario. Upeichaite. Así, Ana. Avei salmista he'íkuri 141, 2-pe umi ñande oración ha jaservihápe chupe jajapóva iporãva, ha'e como si fuera peteĩ perfume hyakuã asýva ohóva hendápe. Ha upéicha jajapóramo ha'e ovy'a ñande rehehápe ha avei ñande acariciá en el momento justo. Upeichaite, Ana. Muy bien. Excelente, queridos hermanos, pene comentario, pene preparación iporãiterei. La verdad que muy lindo artículo ha ñanohẽ heta provecho. Upévare he'iháicha Jehová he'i, upéicha jajapóramo javy'áta pe tembiapo ñande voi jajapóvare. Ajépa ha peichaite Jehová ohecha el esfuerzo de cada uno. Excelente. Muy bien, queridos hermanos, entonces ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko arapegua, japurahéita oñondivepa ñande purahéiru número 38, Jehová nepytyvõ ha nemombarete. Ha pe ñane hermano Aníbal omohu'ãta ñandéve ñembo'épe. Jehová ore Ru reiméva yvágape rome'ẽ nde ore agradecimiento ko pyharevépe ikatu haguére roñembyatývo hermanokuérandi ha péicha Jehová rohupyty umi mba'e porã oúva ndehegui. Roguerohory ko'ã mba'e Jehová roje'ore nde orepytyvõ hag̃ua rojepy'amongeta hag̃ua ko'ã informasión neporãvare ha orepytyvõ avei ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica entéro mba'e ikatumíva. Roje'ore nde especialmente ore hermanokuérare congregación Rosario Guarani peguáre, eipytyvõ hag̃ua chupekuéra Jehová ogueropu'aka hag̃ua opa mba'e ha ikatu hag̃uáicha avei ikatúramo oipytyvõ heta persona oikotevẽva upe territorio. Roikuaa avei entéro hermanokuéra opa rupigua ombohovaiva'erã heta problema ko mundo añáme, upévare roikotevẽ siempre Jehová nde espíriture orepytyvõ hag̃ua ha avei ne ñe'ẽ la Biblia rupive ikatu roguia porã ore rekove ha ore familia-pe. Oreperdonami Jehová oiméramo rojavy ko árape ha orepytyvõ akóinte rojapo porãve hag̃ua opa mba'e ne renondépe. Roheja nde pópe Jehová ko arapegua ha roje'ore opa mba'e nde Ra'y Jesucristo rérape ha hérape ro'e nde amén, Jehová. Gracias, hermano Aníbal, iporãiterei nde discurso, eh. Gracias, hermano. Peẽme katu. Aguyje Aníbal, porãiterei. Bueno, gracias. Muy bueno los comentarios, eh. La verdad que todo comenta bien, no comenta porãiterei. De verdad. Heta ojeporavo hag̃ua, eh. La más chiquitina no comentó, eh. La más chiquitina no comentó. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, mamá, que no comentaste vos? Vergüenza. Aníbal, ijetu'u mitãnguérape opáy voi hag̃ua. Hola Lucy, Sea la hola problema. Leo. Para levantarse temprano. Franco, Fede. La... Qué lindo verlos, saluditos por allá para todos. Gracias. Están muy lindos todos por ahí, ¿eh? Foto, ¿no, Paco? Sí. No tienen más camisa, así que están con remera. Ah, bueno, haceme acordar que ya tengo para ellos. No hay ropa que le entre a esto acá.